Sile tuihsun ah mah sunlawih thangṭhat thei ding ih kan nunnak in sang ciangtu kan Pathian a hmin thangṭhat in um seh. Amen. Hi a hmaisa in Pathian hmaiah bomnak dil in thla kan cam ke. Pathian Bawipa in duh biktu tuihsun ah kan nunnak nangmah lo sunlawih thangṭhat ngahtu in zuah siang hi sunglawi ropi kan ti, na hmin thianghlim thangṭhat in um ko seh. Maw Bawipa, tuihsun ah nangmah lo rinsan in na ṭhatnak thu kan rel ding. Keimah feh tlangin simtu, ngaitu hnenah na thu in sim in zirh ding. Na zaangfahnak lo dil in kan Bawipa Jesuh Khrih na hmin thla kan cam, kan Pa, kan Pathian. Amen. Jesuh kan hnih hngal. Si. Hmanhmawh ngaingai in Baibal ka run kau kei. A thawk lamah nuam teten ka rel kei. Nan ihmut deuh le hmanhmawh ngaingai in ka lo auh ding. Kha kha nan rak dal ding hai kei. Tuihsun ah ih Pathian thu thawn thazaang pe aw ding ih Baibal ka rak hrilmi cu Saam nambat 145. Kan siar hlanah hi lungawi thu run sim ka duh ih, tuihsun ah kan fellowship pastor Sakhuang tluangten kan hnenah thleng lungawi um ngaingai ti kha a pakhatnak ah rel ka duh ih, cun a pahnihnak ah ih tuihsun ah Samuan kha hmaithla bak a um man nawn lo ding thu kan thei ih, kei ka hrangah lungawi thusimnak caan tla ih tikcu remcang tla a um nawn lo men ding ih, kanmah Baibal tlawng ta zate keimah bulpak le aiawh khalin run rel ka duh ih, kumpi kum thum kei hi tuikum hin kum thum thawhnak a si ih, cumi kulh sungah Baibal tlawng ta nauhak upa ti um loin pa dinhmun la in in fun khawm ih pumkhat lungrualte ziang kan tuah ding khalah amah upa bik sawn hin in cu kha ih in ngaihven ringringtu a si. Ih cucu hitawk hmun ihsin lungawi thu ka run sim duh ih hmailam a rawngbawlnak ah Pathian in thlaw suah vivo hram seh. Cule a pahnihnak ah tuihsun hi hlahruai ihsin Sunday School ihsin zapi thangṭhatnak hla kan sak in siseh, cule solo run sakmi khal in siseh la, mangbang zet keimahte hitawk ih ka to ih Pathian hnenih lungawi thu ka rak sim reromi cu ka thurel dingmi hmuahhmuah hi a ṭaihsai thluh a zaten. Cucu tuihsun ah kei ka run rel tuk lo ding ih conclusion ka run tuah ding si cu. Ih Pathian mangbangza cun a hrekkhat cun nan rak zoh ding ih solo saktu kha Zeli Sui si maw? Zeli Sui, na kut hun tung hnik e, khua si. Aw, kei kha Zeli Lalhup Lian ka si. A mak ti, thil dangdai tak, thil dangdai tak si thil hi Pathian ṭhatnak kha khatin a um rero ih. Aw, ziang so nan ruah? Mak taktak si. Cule thil mangbangza pakhat zet cu hitawk ah khan kan lam ih Sunday School zirhtu pawl hnen khalah lungawi thu ka sim duh ih, tuihsun ih hitawk ih nan tuahmi kha kan fale in a san a sullam an thei tuk hrih lo men thei. Nan thlaici nan tuhmi kha rah tikcu a nei ding ti hi tuihsun ah hitawk hmun in run rel ka duh ih, ka nu ih thlaici in tuhmi ka sen lai ih ka theih lo ih tuihnu ih ka theihmi pakhatte ka vun lo sim ding. Ih thingkung a cik noh kiah ki mu mah lah ni, Kianu in run pan lamkam palek lo in Bawinu in sikfa i Mosi melhmu in Bawinu i sikfa in Mosi kiangkap ah tun tiang kin pa Pathian nang le kei in kilkel. A san nan thei maw? Ka lo sim lo ding. Ka rel duh em em cu ziang a si ti le ka nu in hi can te ka si lai. A san sullam ka theih lomi kha in rak tuh i a nung ringring tuisun ah. I cucu hitawk i kan fale hrang i thil kan tuahmi tete kha i a lak lo nun tikcu a nei ding timi te kha run rel ka duh. Cule a neta bik ah i Sa Laisak Thang kha i tuisun ah pastor in nemhnget in a um i keimah bulpak in ka lungawipi tuk. Tlawng kan rak kai tlang i awksong in leivek lakah rak hrual a ringring kan si. Kan capo awk le a hlan thu rel i hlah i ti. Ka rel cuang lo ding ka ti. Cutluk i rak ngai aw, kom aw tuisun ah i pastor dinhmun in hitawk ah dinhmun ṭha Pathian zaangfahnak a co hi bulpak thinlung takten ka lung a awipi tite kha run rel ka duh i a si le kan man ding ka zum. Si Ca Thianghlim ka run siar cih ke. Saam 145 siarnak 14. Harsatnak a tuartu hmuahhmuah a bawm i mi lungnem hmuahhmuah a cawisang a si. Nunnak neitu hmuahhmuah in beiseinak thawn nangmah an lo zoh. An ṭul tikah nangin rawl na pek hai a si. Khopkham in na pek hai i a tum a sem i ṭulmi hmuahhmuah na pek a si. Bawipa cu a tuahmi kipah a ding, a tuahmi tinah zaangfahnak a nei. Bawipa cu amah kotu i kiangah a um ringring. Thinlung takte i a kotu i kiangah a um ringring a si. Cathiang kan siarmi Pathian in kan zate hrangah thlaw in suahsak seh. Tuisun ah kan ṭhumawknak ding cu kan hmuh vekin ngaihsaktu ṭha. Kan hla a pakhatnak ihsin Sunday School ah solo ihsin cun zapi kan sakmi ihsin kan zoh a si le sersiamtu Cung Pathian i maksaknak, kan sualnak in hmuhsak lo in ngaithiamtu a sinak, a ropitnak kha hlaphuahtu nan phuah i kan zaten kan sak. I cui thu cu i tuan i ka rel vek khan conclusion te ka run tuah ding i ka ti vek khan ṭhate kan ngai lo le nuam teten ka lo ti kei ka tlan ciamam ding. Ṭhaten rak ngai kan zuam kei. Saam 145 hi David siangpahrang i nganmi a si. David cu kan zoh tikah a thuanthu rel tam ṭul loin kan zate kan fengmi cu a tleirawl lai ihsin tuukhal a si ti kan thei. Tuukhalnak hmun ah neihmi zianghman a nei lo i a neihmi cu a tuu le a biakmi Pathian lawng a si. Tuukhalnak hmun ah Pathian cahnak ringin ramsa savom siseh sintit an rat tikah Pathian in a humhim nehnak a pe. Siangpahrang a hung si i siangpahrang dinhmun a si tikah ral tampi a nei. Pathian cahnak in ral a neh i cule siangpahrang a si lai thotho ah sual a tuah minung a si i cule a sualnak ihsin Pathian in a ngaithiam. A tawi zawng ten hi thu a background kan hmuhmi cu ziang a si ti le David siangpahrang hin a kaan a au men lo. A nun i a tonmi rori Pathian ropit maksaknak kha a hmuh tonmi pakhat hnu pakhat tuisun ah David siangpahrang in a phuang. Pathian cu David hrangah pa vek a si i a ngaihsak i a kilkhawi i a cawm i bom ṭul i a auh tikah Pathian in a aunak aw a theihsak ti hi cucu a background a tawi zawng te sisehla kha a si le Pathian hin ziangtik caan ah ha in ngaihsak, in bom ṭheu ti hi kan zaten kan ruat kei uh. Kan Baibal bung cang ah khan harsatnak a tuartu hmuahhmuah a bawm i mi lungnem hmuahhmuah a cawisang Bawipa cu a tuahmi kipah rinsan tlak a si. Cang 17nak maw, 13nak thawn, a ding a tuahmi hmuahhmuah ah zaangfahnak a nei, tiah a ti. Kha Baibal in Bawipa cu mi hmuahhmuah, harsatnak tuartu hmuahhmuah bawmtu a si, tiah a ti. Nangmah ah, keimah ah, Bawipa hi ka harsatnak hmuahhmuah i bawmtu a si maw? Harsatnak ka tong ih, aw Bawipa, na va fair lo ve. Thu ka sut ṭheu, na sut ve dah maw? Si, minung dinhmun ih kan ruat ah hi cun Pathian hi fair lo caan nei ding bang khin kan ruat. Asinain tuihsun ah hitihin kan ruat kei uh. Pathian khan fair takin ka tuahmi vekin, na tuahmi vekin thu in ṭhen sehla tuihsun ah a nung kan um ke maw hmaiah? Kan um lo ding zohman. Ka Pathian a fair lo kan ti asile, a fairnak hi kan nunnak ah a lang deuhdeuh ti hi zumtu cun fiang zetin Baibal ah hin kan hmu. Cule um lehmi cu a tuahmi hmuahhmuah ah zaangfahnak a nei a ti kha. Zaangfahnak a nei. Baibal in Pathian cu a tuahmi hmuahhmuah zaangfahnak a nei. A ngaingai te cun minung hi nun kan ham, dam kan ham, hlawhtlin kan ham, si bik kan ham, kha kan duh am ti aw. Pathian kan dilmi kan hammi hi a tam le tuk. Kan ruat ciang dah maw? Hi voi tam tak keimah ka ruat ṭheu. Pathian ka dilmi le ka beiseimi hi va tam lo mam. A tam ve cio maw nanmah? Cu pawl hmuahhmuah cu kan ham ih, asinain kan ta pakhat hman a um lo ti hi kan hngilh ṭheu. Kha tuihsun ah ruat aw, kan chairman Baibal siartu khan a run siarmi kha, i conclusion tete ka tuah ding ka ti kha. Pathian ih ṭhatnak hi kan vun siar taktak a si ahhin cun siar ding kan nunnak ah hin a tam lutuk. Kan kezim ihsin kan luthlung tiang hi zoh sehla, Pathian zaangfahnak a thluasuahnak filte an si. Cucu kan theithiam lo caan le, Bawipa, na va fair lo ve, kan ti kei kan vui ding. Kan theihthiam caan le, Bawipa, ziang ruangah so kei hi ka nun i zuah, kan ti ding. Ziah so mi hmuahhmuah an nat ih, ziah so thawngvang sia ka theih ih, kei ka sung le keimah thawi pehpar aw min hi vek kan theih lo. Ziah so kei hi i duhdawt cuang ih, Saam cangantu ih, mihring tak ko hi ziang so a si, a ti vek hin Pathian hi thu kan sut lam ding a si. Kha a taktak ahcun kum khat sungah ni 300, ni 65 a um. Ka sual maw ka kanan? Sual lo ti, sual lo. Cuih kum cu kan nei. Kha na ruat dah maw? Cuih ni 300, ni 65 sungah zarh khat sung na na dah maw? A na kan um men thei, a tam sawn cu kan na lo, kan dam. Zo lo in, na sermon le David na telh ringring in ti ka telh thotho ding. Kan it tlang hi vek ah hin tihin hmaton in kan it ih si, kan thu feng theinak dingah si ka run rel. Cucu, Bawi ah na tho ṭha maw? Tho ṭha. Kei i sut ih, kei kha zan ih thah thei lo caan ka nei. Tuizing cu ka tho ṭha lo, ka ti. Cule ka sut sal ih midang ah anih a rak tho ṭhat lo tawk, khati khan piopian in kan um ṭheu. Ih ka rel duh em em cu ziang a si ti le kan zaten kan si. Zan kan it ih kan hung tho ih a voi hnih khat cu kan hngawng a na. Si maw? Kan ih nan ih, na tho ṭha maw? Ka hngawng a na. Kan her. Kha. Ka rel duh em em cu ziang a si ka ti a si le, thil hi a siarzia kan thiam a si ahhin cun, ka hngawng nat ka ih thah lo caan kha cu kum khat ah voi li nga te fang a si. Cu lo hmuahhmuah khi zantin ihmu thaw ten Pathian in in kilkhawi ringring. A hmin thianghlim thangṭhat in um seh. Thil kan hmuh dan, kan siar dan tete hi kan thleng kei uh. Cun kan Baibal in in tiamkammi cu kha, kan nundam kum caan, Saam cangantu in Saam 90 sungah cu kum ziat a ti kha saw, kum 70 a ti ti. Cule kan dam ca a si le kum 80 a ti. Kan nu le kan pa, kan pi le kan pu, kum 80 ai tam dam kan nei, kan um maw? Kan um, kan tam le tuk. Cule Baibal lala in kanmah hi tuihsun ih a nungtu hi kan nun tawizia kha pangpar phenthlam mero in tehkhin. Kha mero cu kan hmu ih a hlo cih sal. Kha tuihsun ah na suah ihsi in tuihsun ni tiang kan nun hi keimah telin kan vung check kei uh. Ka nunnak mero phenthlam a simi kha Tu le tu a hlo theimi kha tuihsun ah kum ziat han a dam. Vun ṭuat awla Pathian ih thluasuah hrilte, a lo zaangfahnak hrilte, a lo ngaihsaknak hrilte na parah siar cawk lo na hmu ding. Hinah hin zuk ka lo suaisak ih tuihsun ah ka run lo piah hai kei. Hitawk tlar pawl kha ziang ha kan hmuh le hun rel hnik uh. Ka thiam tiau lo, ziang e? Cahlum e. Khatlam bik. Sakuai. Ziang Samuel a hlum te. He lam te. Lam te. Zohman caan ih buai nan ong lo. Si keimah ih bata pian dan ka vun pian kei aw. Hitawk ah hin ziang ha nan hmuh ka lo ti, a sung ih cangan ka lo sut lo. Hi tluk paper rang tumpi, zohman in paper rang ti nan um lo. Hrekkhat in a uai an ti, hrekkhat in a sung ih cuk ti. Hi tluk tum ummi lakih a cukte hmu tla kan um, set uai hmu tla kan um. Cule Samuel kha au bet a ti a vang ti. Si maw? Kha ka rel duh em em cu ziang dang hman si loin Pathian kan hmuh dan hi, Pathian ṭhatnak kan siar dan hi kan thleng kei uh. Milai kan lungput thil kan hmuh dan cu kha kha si. Nitin kan nun, kan ton tehmi, kan nunnak ih dam lonak a ṭha lo, a fate kerkawm ta tiang kan coihsuak ih zing kan thawh in ka hngawng a na tiin kan ṭan ih kan ih tiang nuam cuang lo ti. Asinain kan par ih Pathian ṭhatnak hi pawl kan na kei cu voi hnih khat cu minung kan si si. Kum khat sungah zatlaknak tla kan tong kei cu, dam lo tla kan tong kei cu, mah lawngte kan tonmi hmuahhmuah hi vun khai khin ahcun Pathian ṭhatnak hril in kan parah hin a khat ti hi. Cucu tuihsun ah a thar in kan theih dingah thazaang ka pe uh duh. Hei. Si caan a feh ih a ziang kha lo le si ka rung tlan kei. Pathian in ziangtik caan ah saw in bom thuphan ka per ti. Thuthang ṭha simtu pawl cu thuphan per nan hmang tuk an ti. Conclusion ka tuah ding ka ti a theih lo a si hi. Ka run tlan deuh kei. Pathian in ziangtik cu caan ah in bom ṭheu. Ih pakhatnak ah farah zonzai kan ton caan ah Pathian in in bawm ṭheu. Cucu a tawi zawng tein ka run rel ding ih, mitcaw Bartimeu thu kha kan zatein kan hmu ih Jesuh Khrih a dungthluntu le mipi pawl Jeriko lam ih an feh rero lai ah khan Nazareth mi Jesuh Khrih a ra ti a theih ve tein, Maw David Fapa Jesuh Khrih in zaangfah aw, tiah a au. Cule mipi pawl in daitein um aw an ti ih a duh lo, ring sinsin in, Maw David Fapa in zaangfah hram aw, tiah a au. Ih Jesuh ih dinhmun hitawkte kan hmuhmi cu ziang a si tile Jesuh Khrih kha a buai zet ti kha kan thei. Dungthluntu mipi in an thlun ih, asinain khatawk ih ningzak cingte ih mi in cawl aw, daitein um aw ti ih an phun rero mi pa ih au kha Jesuh in a rak thei. Pathian hmin thangṭhat in um seh. Ka rel duh em em cu ziang a si tile, Jesuh Khrih cu zaangfahtu nei lo, ṭantu dinhmun nei lo ih kan um lai ah in ṭantu a si ti te hi si. Cucu Jesuh Khrih ih in bom dan. A pahnihnak ah Johan bung 8 cang 1, 11nak ah khan a sual laifang an kaihmi nu kha Jesuh thu a zirh rero lai ah a hnenah an rak hruai. Cule a hruaitu cu zo a si tile, Daanthiam pawl le Farasi pawl an si. Daanthiam le Farasi cu an thuanthu kan zingzoi asile, Daanthiam pawl cu Baibal ngantu pawl, Farasi pawl cu Baibal daan thlun fekfek theitu pawl. Nangmah mi nan lo ngaidam na duh asile, mi na parah an sual tikah va ngaidam aw. Nangmah le nangmah na duhdawt awk vekin na innhnen khal va duhdawt aw ti thei kai hlehle pacang ṭha an si. Asinain hi pawl in hi nu ih hrangih an tuah theimi cu ziang a si tile, daan vek ih den that kha si. ka rel duh em em cu hitawkah sualnak kan tong ih, harsatnak kan tong ih, leidan ih ngaidamtu kan nei lo, kan sung le kua hawipi in in tlansan thluh lai khalah Jesuh cun in ngaidam. Cucu hitawk zawnte thazaang ka pek awk duhmi a si. Kan tlan ding a pahnihnak ah Pathian cu in cawmtu a si. Nunnak neitu hmuahhmuah in beiseinak thawn nangmah an lo zoh. An ṭul tikah nangin rawl na pek hai a si. Khopkham in na pek ih a tum a sen ih ṭulmi hmuahhmuah na pek a si, tiah a ti. Mangbang vansan kan ton caan ah khuihnga bomnak kan hnenin a rat ṭheu kan ti asile, zumtu cun kanmah ah fiahnak run rel ṭul loin thil tetti khan ding kan nei mai ding. Ka hitawkah fiang zetmi cu nunnak neitu hmuahhmuah in beiseinak thawn nangmah an lo zoh a ti, Saam 5 tun. Nunnak a ti tikah minung lawng kan si lo. Sersiammi, tlun ih a zuangmi vate, ramsa, ti sung ih ummi tiang kha a khih hmuh thluh a si. Tawite rel ka duhmi cu ziang a si ti le, sersiammi rannung pawl hi, ramsa pawl hi, kanmah Pathian thawi kan pehtlaih awk vekin an pehtlaih aw thei lo. Pathian ṭhatnak khal an tep ban ve lo kanmah vekin. Nan fiang zetmi cu nitin an ei ding thu thawn pehpar aw in Pathian an rinsan, Pathian ah an cawl ti hi fiangten kan hmu thei. Lailam um tam sawn kan si ih khuavang hlanah hlansak ih vate ti kan inn kiangah khan khatlam zong kan rel asile Pathian ṭhatnak an phuang ih an tlang aupi kan ti ding. Annih cu nitin anmah cawmtu Pathian ah an hna a ngam thlek. Pathian hi kan hrangah zo a si ti vekin an thei fiang lo nain an rinsan. Ka thu ka peh ding. Pathian in zo pawl ha a cawm le kanmah a sersiammi na ruat dah maw? Ka ruat ṭheu ih vate hman ka bang lo caan hi a va tam ve, ka ti keimah te. Vate pawl cu mitu ah ka hun rel ih an hna a ngam. Kei cu ka hna a ngam ringring thei lo, ka thla a phang ṭheu. Jesuh Khrih in Matthai bung 6 sungah ei in ding thu ah buai hlah uh a tinak thu, a zirhnak thu kha kan hmu. Tlun ih a zuangmi vate khi zohhnik uh, a ti. Annih in thlaici an tuh in rawl an khawm lo ih cuam sung khalah an khawm lo. Asinain vancung ih ummi nan Pa in a cawm. A duh tawk lo a pe ih hramlak ih lili khi zohhnik uh. An mawinak cu Siangpahrang Solomon lennak le a mawinak in a tluk lo. Vate in tahṭhim ih pangpar in tahkhin ih cu pawl a cawmtu Pathian in nan ṭulmi cu a lo cawm lo ding maw, tiah a ti. Ih fiang zetmi cu Israel pawl nelrawn ramcar ihsi Kanaan ram an luh zikah khan Sin nelrawn an thlen ah Pathian in manna le vanim hmangin a cawm. Ih tuihsun ah ka rel duhmi cu Pathian in cucu thu a pe ih Israel fate pawl cu nitin an ei in ding kha nikhat daih in a pe. Nikhat daih in nan sar ding a ti. Ka thu an thlun maw thlun lo ti kha Pathian in a san. Culakah keimah vek duhham ngaingai in um ih thaizing hrangah, tipzing hrangah ti tam deuh rak la an um. Cu pawl in tam deuh an nei maw, nei hlah. A thaizing an va zoh ih a rak lung thluh. Ka rel duh bikmi cu ziang a si ti le, Pathian hin in cawmnak ah ti liai liai ih amah kan theihhngilh khop ding ih hitawk ih pen ih cawm in tum lo ih nitin kan ṭul dan tawkte tlasam lo ih cat lo ih in cawm tumtu Pathian a si ti hi tuihsun ah thazaang ka pek awk duhmi a si. Cucu Pathian in Israel fate pawl a hruai dan. Kha ti liai liai in thlaw in suah sehla, nuhau pawl, nan pon a tam maimai. Nan pasal pawl, nan phun kei a retnak ah nan buai nasa ding. Khuiah so kan ret ding. Kha ka rel duh em em cu kan ṭul dan tawkte nitin in cawm hi Pathian ih tummi a si. A netabik ah Bawipa cu kan thlacamnak in theihsaktu a si. Bawipa cu amah kotu ih kiangah a um ringring. Thinlung takte ih kotu kiangah a um ringring a si. Amah ṭihzahtu pawl ih poiheimi cu a pe, an aunak a thei ih a run hai a si. Kha Pathian hnenih thla kan cam, bom kan dil hi Pathian in bom kan ṭul ruangah in bawm maw? Kan rak ruat kei uh. Pathian in bom kan ṭul ruangah in bawm a si maw? Thla kan cam tuk ruang ih, cam tam tuk ruang ih Pathian ih pek kan si maw? Baibal kan zoh asile a hnen thinlung takte ih kan kawh ih Pathian ih bomnak kan ngah ding hi kannih thutiam a si lo ih Pathian ih thutiam a si, min thangṭhat in um seh. Cucu zumtu pawl kan zaten Pathian in in tiam, mangbang vansang nikhua kan ton tikah in ko aw, in ko awla kei in ka lo run ding ih, ziang a ti, nannih in in thangṭhat ding a ti. Kha kan Pathian thangṭhat a duh zia hi ti aw. A netabik ah hitawk ah ziang kha kan hmu thei ti a si le, Saam cangantu in Pathian ṭhatnak hi ka dam sungin bang dah loin ka thangṭhat ding a ti. Cule hitawk ah zir ih thazaang lak ka duhmi cu ziang a si ti le, cang 21nak ah khan kan hmuhmi cu, leidan ah cun, tu tlan ah hin phone model dangdang kan nei ti, sangsang, a version dangdang, sinfen ti vek si khal le brand sang deuh kan nei, kan hawipi in kan neih vek ciah an neih a si le kan ngaih tuk lem lo. Cuah ih ṭha deuh, version sang deuh neih duhtu minung lungput nei kan si. Cule cuvek an neih a si le dang kan lei, khatikhan kan pia aw rero, cuvek thinlung nei kan si. Nan a mak zetmi thil pakhat cu Pathian thu ah si ah, Pathian thu ah cun keimah in Jesuh Khrih hi keimah rundamtu, ka sualnak in ngaithiamtu, ka ai in thihsaktu, kumkhua nunnak in petu ti ka theih ka co ngah le vete hmaisa bik ih ka helhkammi cu ka unau, ka sungkua, ka hawipi, keimah thawi pehpar awmi, amah thei hrih lotu pawl hin co hai seh, thei hai seh ti hi ka thinlung ih sualtu bik a si. Nanmah khal a si ko ding tiah ka ruat. Kha thik ih hnekin ka co ai tam, ka theih ai tam, ka tehnak ih Pathian ṭhatnak hi tam sinin hawipi pawl in tep hai seh ti hi ka nunnak in a duh. Cucu kan zate ih duhmi a si. Rel duh em em cu ziang a si ti a si le, Pathian thu ah cun nang kei a um lo ih mi hmuahhmuah kan tleng, a hmin thangṭhat in um seh. Pathian thu cu a kau, a hahdam, a zaidam lutuk. Kha Pathian thangṭhat nun in kan hawipi pawl hlawhtlin an ton caan ah thangṭhat theinak nun in pe. Cuih thangṭhat theinak nun cu a hahdam, nun di a riam. Sasum in hla a phuah ih ka hngilh maw, ziang kha so si kha. Amah in ramsa pawl rawl a pe, tlangak note an aih tikah ti kha kan thei cio ding ka zum. Ka sak duh lo mai ding. Khatikhan hla a phuah ih kha tlangak note cawmtu. Cun kanmah ih hla kan sah ih rawl ul ah, rawl ul thlacam ah khin kan sah ṭheumi kan nun ih ciah zettu cu kan nun hruaitu Bawipa nangmah na si. Damlo thisik vansan kan ton caan ah nun hnangamnak in pe timi te kha ka nun ih khoih thei zet. Kha tuihsun ah ziang a si khal le, nitin kan nunnak ah Pathian hi kan hrangah zo a si ti a si le, Pathian cu cat lo ih kan ṭul dan ih in cawmtu a si. Pathian cu kan tlukrilh bah caan ah in tho ih in tung dingtu a si. Pathian cu mangbang vansan kan ton caan ah in hnawl lo ih kan thlacamnak in ngaihsaktu a si. Kha tuihsun ah kan dinhmun hi kan thei fiang maw? Kannih hnakih leilung tlunah dinhmun ṭha nei le co kan, an um lo. Ziang ruangah tile a thisen ih a leimi a fale pawl cu Pathian in ka fa tiah in ko. Kannih cu van siangpahrang fa kan si. Ngaihsaktu ṭha neitu kan si. Pathian thu kan relmi kan zate hrangah thlawsuah in suahsak seh. Amen.